Sini, masuk, masuk. Siapa? Saya sendiri. Temen lo Sendiri. Aduh. Dari kampung. Sendiri. Ngomong-ngomong tuh tukang gue saya panggil lagi, Pak RT. Oh, lu sendiri? Ya, udah tahu. Dalam aku termenung, hatiku selalu teringat padamu, wahai kekasihku. Tidakkah kau merasa belayan suka lara? Kini hidupku merana dalam kisah asmara. Apa kau tak merasa yang aku derita? Dalam aku termenung, hidupku tersiksa. Terererere. Abang romannya bingung aja apa yang dipikirin. Ya, orang hidup Marin pasti punya pikiran yang buat masa depan. Masa depan emang masa depan abang udah hilang? Ini Pak Amir kalau nggak makan penghijauan begini awaknya cepat kurus. Bukan kali banjir kali lu bendung kali. Dagang sekarang itu suka kerupuk. Ini kan kesenangan Ibu Yayan. Sekarang bang, pura belagu. Kenapa? Nggak, belum pernah buat sayuran seger, yang mau buat sayuran layu. Mau ngasih gua itu? Hah? Mau ngasih gua? Mbak Lian yang udah tentu ntar nih sama Ibu Yayan udah gak mana diambil buat saya dah. Ya lu namanya jadi bujang masih goblok gitu. Ya. Siapa yang kata saya bujang? Wah, salah pengertian nih. Makanya jadi orang jangan suka salah pengertian. Saya bukannya bujang. Jadi lu apa sono? Pembantu. Apa bedanya bujang sama pembantu? Kalau bujang disuruh macul ke sawah. Bujang? Bujang itu. Kalau pembantu? Kalau pembantu, nirin, belanja sayuran, masak. Lah, sayuran sama ke sawah, masak sama ke sawah disamain. Lu nggak ada gue itu namanya, cuma gedek. Ini ngomong-ngomong apa lagi inget sama pacar? Apa gimana, Pak? Ya, kalau pacar itu soal lama. Jadi yang namanya hidup, Lin, iya, kita harus mikirin buat masa depan kita. Oh. Contohnya, iya, lu nih jadi bujang. Ibaratkan lumpur nemplok di kaki. Bujang lumpur nemplok di kaki. Ibaratnya lu budek lu. Masa bu? Oh, ibarat lumpur nemplok di kaki. Ibarat lumpur nemplok di kaki. Selagi kering, katakan lumpur melekat dalam kaki. Oh. Tapi setelah air datang tiba-tiba, hanyutlah kaki lu. Nah ini. Kaki lu. Ada juga mentang tiba-tiba juga begini, lumpur nemplok di kaki, kalau air datang jadi kaki ngikut. Nah, iya kan? Lumpurnya. Kakinya uratnya udah putus, ngikut ke bawah airnya gede masa nggak kanyut. Uratnya putus? Putus. Oh, nggak nyambung? Nah. Ya ngikut. Makanya. Bisa jadilah putus. Ngomong-ngomong, gue nih lagi mikirin buat masa depan gue. Lu tahu sendiri kan? Iya. Nih, baju, celana. Nih, semua ini. Ini sekedar pinjeman. Hanya minjem. Ya tapi biar minjem kenapa udah nggak mulang-mulangin? Siapa bilang? Iya, sekali lagi gue dinas, selagi gue muda. Udah tua gue pakai apa? Apa cukup begini aja mau telanjang, gue udah tua. Ya kalau abang mau mau telanjang apa salahnya, siapa yang larang? Maksud gue begini. Hah? Gue mau berhenti nih jadi RT, jadi hansip. Ya gila segitu miskinnya pakai tawa. Ini yang orang abang termasuk kagak berterima kasih sama Tuhan. Kita hidup harus berterima kasih, harus bersyukur. Abang nih orang-orang muja-muji siang malam sampai ke keramat-keramat, sampai bawa kambing pengen jadi ansip. Lah abang udah jadi ansip mau berhenti mau jadi apa? Meluntang-lantung. Lu sih boleh aja ini yang otak jarang mandi pagi yang begini nih. Jadi otak lu beku kayak es. Mandi pagi, kelelep pagi-pagi saya udah tahu. Gua lagi mandi pagi, timbang mandi. Sekalipun gue berhenti jadi ansip, iya, kita mikir sebelumnya berhenti itu bakal masa depan kita apa. Contohnya, gue dagang sayuran bisa. Si Kuro, lu kenal si Kuro? Yang palanya kayak lapangan bola. Yang udah tua begitu. Ya sampai kagak kenal sama si Kuro, ini langganan setiap hari lah kenal emang apa Kuro? Lah, dia bisa usaha. Udah tua kan orangnya. Udah melengkung kayak udang. Masih bisa usaha dagang. Apalagi gua. Sekolah, belajar. Masa gua gak bisa dagang? Heran saya sama abang. Dagang mah bang siapa juga bisa. Sebab dagang mah kudu beli dulu, tapi jualnya. Makanya si Kuro palanya botak emang kenapa? Emang dagangan dia bisa beli, jualnya keuntungannya kagak, makan sembarangan. Awaknya kurang gizi. Lah itu palanya kagak tumbuh rambutnya. Gua ya kalau begitu bedawi pendek. Caranya sama gua lain. Lah abang nih, bagaimana kurang enak jadi hansip? Sebulan sekali setiap rumah mintain 3.000, 3.000, 3.000, 3.000, uang ronda, uang sampah. Lah kenyataannya apaan? Uang ronda, maling apa masih tetap ada. Ya, abang apaan? Kadang-kadang ngambil 3.000, setara cuma cenggo. Lu nyinggung itu sambil gede ngomong itu lu. Lu menghina gue lu. Ya bukan begitu, emang saya kagak tahu. Itu abang udah enak namanya. Tapi bukan kesalahan gua kan seorang petugas. Mentang-mentang ada petugas di kampung tuh kayak nakal, tidur sore-sore, pintu nggak dikunci, jendela nggak ditutup. Ngapa ada maling? Hansip katanya nggak jaga. Emang mata gua 7. Kalau abang berhenti jadi hansip, ntar TV nggak hilang lagi dong. Oh, lu nyangka gua jadi maling? Bukan begitu, nanti maksud saya yang jadi hansip siapa nanti? Ya, di kampung ini juga lu juga bisa, emang apa salahnya? Oh, enggak ada Demi keamanan. Enggak sanggup dah. Jadi hansip yang saya kagak sanggup cuma satu, Bang. Jadi apa? Tidur di pos ronda dingin. Itu tugas namanya. Ya abang, contohnya abang tidur asal ke pos ronda ngantuk, asal ke pos ronda ngantuk. Ini sama juga rumah gua. Ya, salam sama Pak Amir ya. Ya iya deh, Bang. Kalau misalnya nanti gua jadi berhenti, Heeh. gua cari gantinya siapa kayak ya. Deh. Orang nggak pikiran lah. Waduh kaki gua. Ini musim kaki gua apa sih? Buta lu. Biar apa bikin masak mobil biar ke bawah sedikit. Ini tinggi lagi, ini tinggi lagi. Agak masak. Aduh. Ya sakit sakit. Buah apa yang masih hijau sudah jatuh? Ninjo. Assalamualaikum. RT. Assalamualaikum. Kerangka layangan. Assalamualaikum. RT. Kerangka layangan apa ya? Kerangka layangan sama bambu. RT, Assalamualaikum. Kerangka layangan. Yang terasa panas? Api. RT. Assalamualaikum. Panas. Lah, panas maling. Ularnya diapain? Ya, gue kira udah tahu. Assalamualaikum. RT. Tanah garapan. Le, Ya, biasanya assalamualaikum lo. tadi 3 kali. Hah? 3 kali assalamualaikum ya. Sama siapa lo? Diri. Kok nggak diajak masuk? Ya sendiri, siapa mau diajak masuk lagi? Mana dianya? Sendiri. Sini lah. Sini, masuk, masuk. Siapa? Saya sendiri. Temen lo? Sendiri. Aduh. Dari kampung? Sendiri. Ngomong-ngomong tuh, tukang gue saya panggil lagi, Pak Teh. Oh, lu sendiri? Ya, udah tahu. Sendiri. Abang ada yang bohongin gue lo. Bohong bagaimana, Pak Teh? Kagak denger ah. Saya bilang sendiri. Ngomong-ngomong tuh besok tukang panggil tuh. Hah? Suruh turunin tuh masa mobil. Bahaya tuh. Untuk saya yang coba ke orang-orang. Mana? Dituntut tuh jangan barangan. Mana? Mana? Iya. Motor peluru. Iya, rumah. Mana? Ubin. Nih. Siapa yang ngempesin? Lah Ubin lu bagaimana ngempesin Ubin? Ubin maksudnya.